ne kwithirwa gigitumirwa na njira mwanya mwanya ntuku yegoro ni turathikirire Professor Kithure Kindiki kagitana karara ashemeni na mbeu mbithi kuma county ya Tharaka Nithi na narombire kubariria mantu kathumba zegi witi na mbere Kithure Kindiki akiaria goro kagitana karara betete mushemani na are muchijwa we kana nyomba ire thegero ina arantereche Tharaka na arombire kubera bagetekire gutumirwa buthuku bagethira bagitonya ki mantu zegi ndawa cia mbugita na mantu zange jira jakethirwa jakibangaratania nikiria arugire bota thirikari bageta na mbere na gukubia kou batiomba gukubiria mbeu mbithi barabo konekana bagite jaga kou nikio tumirukiro na rutona ni gintu gikiaga gutigira ni tukuguretera mutongeria wa mbeu mbithi nikena tugategera jamoja mathina jaria jakuonia mbeu mbithi ugoro mu youth tukona a lot of things are happening mantu ja mengi jagweta na mbere jagotuma kinya vijana na uo mapakethira bena ile itawa depression na mental health ikethirwa a very big problem. Karibuni sana na arua ndani ya mbango jwetu ringe ime. Karibu sana kiongozi. Thank you so much. Ukariate. Bwana Mutuma, oni mbui kabisa. Na mwathani na kaleti. Habari South Imenti. South Imenti tole wau na utoko nganga na kweberia mugumo. Onto ijo tochumbura. Kethi mumiru pengine amwererie tena yaku maybe yoroto kumenya munkagi tena kaka. Mumiru wale ole ketheka sana marito mbeta kwa kinoti omwenda. Aibuaga mono onto boto tegera kuma kono ire ole kuma doche mwankantonyere. Thank you so much. All right, karibu sana. Kene tu amanda mbere tuambire rwalero turwa na haru ntuko inkai kurukite tuonere governor Mutuma Ntwithingia na thurire kanjo kana na jurire gikundi kimwe kia kethero kirindene ya gutetheria mantu jege mishetho rito the Meru Sports Council iranga tegera aja ebaruga ni ingoge mono ya ku advise the county executive committee a member responsible for sports kiri mantu zau John na mantu kathomba pengine no tuere something about this council na maybe reason ya gutaro na bwana igatethia atia from after boku taro mbere mauti mpambe nchoke nkathogere our governor Reverend Mutuma Ntwithingia onto boko wona imbati kwethera ndege sports council onia mwana bangi the other council members thank you sana honorable governor for giving us this chance to serve. Nwije kainge baiga wite chabiu bakathugania abiembecha but hizo ni zile positions azinanga pesa. We go there to serve. And we are willing to serve county yetu Meru kenda yokira kemechezo nyatu tuigwa na beto bageto ba mariga barojo na tuigwa ba beto bageto ba wanyama te county ira si special mono apa atongeria bakwao bathithirie tombebe steps jatu tukona governor agithithia right now na au agutariria ngogechia this council council engineer educated people from across the divide anto bara bedera bena interest ke muchetho nejoketie bamwe bara bachethaga nejoketie anto bara bonenie kwethira be interested kumenya sports ichetha wate na nada chumba kuguna society as a whole na ikaguna nya muchethi ore guchetha nejoketie nya bara bonekene bage support mechetho no mpeja na example na kumandera ubwegembe kwe mtu wege kanso na weta wa mwalimu Nicholas Nyaga no mo wantu bara ba supported the sports men kabisa inya kuma rutere rwegembe na inyoga tegera ke mitandao yewe kijamii akara kiara iriora mechetho etegweta bwega na kiara iriora yomba go improve ekomba gutethia weja rutere rurunginya oni pumete from imenti inyale turarwaga na thirikari ire rareo intenda thiurukite Meru mono nkiuga itobati guthitheru inya bia ni bia Maua Stadium Maithitatu Mikindoli na Nkobo na inya nkitethairia vijana mono mantu ne amebira sana. I think that is how the governor chose ateganto bara be interested in sports abareta mogenda bathithia that advisory role bomba ku advise the CEC in charge of youth and sports. Bono kino tugategera for some time back county Meru neonekene kuri na mithange ko na complain mono kiri bieni na ndiku na njuri izi burathuriro na ingwetike babu bukethra bwena abuke advisor maybe bukathiuruka kinya mashinani
Most of our Sundays aja Meru itonaga vijana muno pa itemene benine kucheza football itokuona ichezo muno sana sana on Sundays timu ichitemania but itotegera some state of our fields ichikezo atitisa sawa pengine will that be igento kimwe ki manto je nujarabu kedro bo ki advice gotigira manto je gyo thondi kibobeni bibi at least to a good standard kana these young people atega cheza irimene kieni kikariatea do you have some such things in mind Yeah, ore ndareke gutariria the reason that only they included the council yo ntobo kwariria manto abiani onto the IGBN biria bieto binene Meru County witete Kenoru Stadium Imaua Stadium, Mailitatu Stadium, Mekindori Stadium and Kobo Stadium. Yet bieni biu otekienige inyake mo uke in a state of tuga ikibu igo chetherwa otekio onto gete nyaja Kobo Stadium ame areri onto nere agwe nani stadium yongo inyaro ego rungwa roraro ekirige ikathuri muronge iro agwere na inyaru rotekirirwe ego permanent nonto kieni kira ki grabbed mono kwa ururinde kira permanent part check yani irende ora so irazima the council must first advise the current county government bioni biatu nyago kiaga onge ikiando kanyaki na ikie fenced bwega we must look at the state of our stadiums onto yauni beta Sundays rero tenombe teta imbeta Kobo Stadium yanto banko we bambije ngeta ngakarau tuko mwenda tanda kalira binge byare itekitara mukoroni da lakini thai igaraja nyomba chiako bokire ndaitie goro au ndakarande kiauneka ndare agwe kunira mugongo so we must repair our stadiums kenda inyama fans bongo bakiona mubira bedre be comfortable na bakiona mubira bwega na inya achethi bongo bagichetha muchethi ategeje kuno kogoro ikieni agichetha mubira kunuje bieni bietore bikaritha ai biateri inya maiga ajojuriku we must change that Bwana tutorekana kidogo na mantezo ja Meru Sports Council ngwetikia bwamberia kidogo ngogiburu tokethagara twigwetagana kana toka amenya the way forward kana jara maybe bokubanga au kabere yes tuchokere kidogo kiri siasa chetu cha county na nkuru kiche gishuga bunge kira umete tukategera bwana Kinoti inyakire mitandao kukwera urogete na uga youth ibabatero ko thaba kiveti the politicians ayuthi babatare kutha bakithoja na kukarandikiro na kovete na tuona kidogo kinyoke ariria mantu jege gishuga bunge ke South Imenti kiri mantu jege bamwe batongire bara bakurunga magitike ujumbe na akaja na kwangerekano kwe mutongeria mwaro ugere natige gutumira mbecha kaira twetana gichonko stop wasting money I don't know what you meant by that ukiraga mutongeria atige gutumira maybe igakwaja na mbecha agagutumira mbecha bothoku and ikikwaja na mbecha ku is it affecting youth in a way ibo bakwewa meno whether maybe baba kwa wakenda bakaruka kana bathia something what did you mean what I meant by that ntaretio authority just from the air and on the video honorable Anderson Kadendo ula wale mo abara barungi gitekia MP South Imenti last election akarinde somewhere nauga thai nyawo ngo atenda kurunga magite onto naijeta thai njota ige kadhara those were his exact ones augire sai nyota iko kwa kadhara hata siwezi simama kiti ne augire yo Anderson Kadendo na inyawo ni ndategera no nkuona and iko ari nyana muchemanyo kwa DMK na tene kia last weekend kiki athonekire ya Dr. Shadrack na tumene na DMK actually muchorewe he supported him last election ko winyanto barabongo beti au ni achore ba both of them DMK and Dr. Shadrack yet ego kinyagitara speeches mutumo Dr. Shadrack alunga makwalia au gerero mbuinya atagiri atomba kwalia iwachi etawa kimondo nku arungamire agogwata microphone auga ioni bakirishete honorable Shadrack Mweti na atiromba kuija ai Nairobi atobambire gugoga atwairie ndegene auga mheshimiwa na gukarieje antobauga vieta kimondo nkuno yo ntuyu ache na ndume no ndume ang'ang'anenderea na mutane no ribiake
na kimundu na tharimia mugambo endelea kwaria uga ito bwaningira kerere mheshimiwa nakite angambi antu bamwira ni urongo tigo twairi umau baringa kerere mwanka au mau na bemwira it is one term bamwira taweto wire kiminya i one term right now umabura bureo ukaija kugweta ki ugo uwe wakilisha Dr. Shadrack Mweti antu bongo ibo bagukwira uma mbere yetu wega bwantu ba South Imenti batetumaira violence inya batetwira kwaria buru batwire kureka muntu akaria ageta lakini thai araba kinyete batikwenda muntu inya arikia kwaria ugwetira aki Dr. Shadrack Mweti bagwira umau and bau ba Shadrack nabo bakurealize ura gukara thai bareja mbere baria bakamba kumanthira kieni au nandi ni onda vera nkabera bagwe tigeni nyako nyangia mbecha chenu bwe mathaira kieni mbere bwaria ontu nyako nyangia mbecha ngana bwe mathaira kieni mbecha chenu no ikarewa na inderendera ndabera turetere ni mbecha ontu ichietu for example mbecha che youth 9 million every year for the last 3 years that is 27 million tutachiona kwau ubogendo turetera kenda tubwarutha bodo kwaria turetere ni mbecha lakini don't you think you can change mind chaba mba youth baringe kura rako tobatara ndaije youth bateri tiki wango kiu egitarira youth bari tiki wango kiu ile kuruki the youth of nowadays na antu bathomete na antu baitani bakifo kisimani antu baitani bamstaikimea antu bau wote byo ombo ba area byo mbecha bagakaba lakini batikuringira kura no ne winya South Imenti etwire last election ake turagwire twatongerwe ni ubieto twathura mtonto bwa mbecha ciawe. What made Kathara ameneria kana achumbire kemiaria onekana kumeneria kome matogi kire mantu jege CDF akimo nontubo ku support finance bill itegerua kemuchokire ka kemeneri in a very big way pengine why was that? Au Kathara amenairia kome matogi areke event yakwa kome matogi atumi Dr. Shadrack eja kuwakilisha ubichike event yakwa. Dr. Shadrack ata expected event enena so he sent kome matogi and he sent him with nothing. Ko kome matogi akurungama you know as the area MP ekitarera kwena album launch mwini o area ku iogo wethaira we guest of honor. Inya bara twale abo album launch RFC na abo bole bakurikana Honorable Ndekeri was the guest of honor na inya album launch ile ingetweta the area MP is always the guest of honor kwau Dr. Shadrack akurega kwa guest of honor atumire Kome Matogi when Kome Matogi came akarira akimuringa ira thimwe mwira event nere uwe ijawengwa kana untume ora nkera nto baba so akurega kumutuma akara akimuthagia akimwira ngoja kidogo Kome kanya karoga kwaria gakinyiro na ile Kome amberirie gutwira anga you as the artist need to unite so that you can go to the MP and beg for funding you write proposals au nio Kathara arungamira amwira umamwira atiri mbecha iji yogo kuga antu ba unite bete bagaturie maruge mutongeri ciao kwau batebati gutureria mutongeria maruge ndabanenkero itobira bie biao ge katiba mutongeria no ewe ngo bati kubanenkera byo and I really liked how Kathara did that onto nejire event era na nya teketene na avikera for over 3 hours itwara ya mantu mono jore mwini omba gutetheka ore murimi agutetheka ki thirikari ore daktari agutetheka ki thirikari ore mwalimu agutetheka ki thirikari. We spoke about that for over 3 hours na Kathara etikirinya kuuro biuria principal tugia an artist from Kanyakine no amure ya biuria Flemi atonya na mweleza very well atonya parliament ule agatethia ini bombe kuona mbecha batetete gutureria musiasa maru. Why did Dr. Shadrack avoid that? Akamenya mantu vijana lethera eto event cha vijana ateta
Bwana Kinoti ntukwa narua kana siasa yo kwari che South Imenti. Yes. Kire mambara jara ya DMK kwari a lot of things mantu jamoto kada tuja tongaga. But kuna one of the things bwareriri na ntukwa naro no kinyeta North Imenti. Wareri mantu jegi the reason why akadiba kishikombuge keke torika North Imenti bedri tabari na mheshimiwa Rahim Daud for that period of time Yeah. Naweja kueleza some of the issues ndone nyoge tonga ukiuga bamwe bato ni ura mutongeria kethirwa every kana tena sign digere ate kugaruka ate gutonya aja akinya kuguru kunge agaruka pengine you can tell us in a nutshell reason chia kugutariria mujumbe wa for example keja na ngerekano na Rahim Daud kwethirwa igitene kiu munkatha na atongire bangi. Why are you saying that? Ewa ya discussion twena gikundi kege kia vijana bange bakosukuma the formation of a youth council in Meru. So tukalinde methe na tweterete event yambiria ile tukwambiria kuurania the progress in removing our MPs onto vijana all over Meru County tunogi MPs. Ti South Imenti yake ti North Imenti yake. So we were discussing na itware vijana baba ingema na ale kuoneka aja kama bunge ateomba gwitwa in North Imenti peke yake. Na au neo bambererie guchuria niki tutiumba gwita Rahim Daud na geretwe gwitwa na akarema na ntute aba mwendete muno ndabathikira bakiaria pamwe bakuga ni ura Rahim Daud mbecha ndarigarara Rahim ari na mbecha nkurukie kaberere raitawo ikiraito harema ile bamwe bakuga ni ura anto barunga maba ingi ke election Kurungama in terms of candidates Yes. Ule kwena candidates baba ingeke election. Ndarigaraba ari bangana. Ndero bare anto bana. Ndade ka onto kweto anto bara barongi election gete kia MP bare 12 last time. So the problem with North Imenti na nunderire vijana bara nemwe politicians bonde ba North Imenti batongeretwe niu including vijana bautwara yabo. What do you mean by that? Onto ampeja nengerekano vijana bau bongo tware abo muchemanio ne juto ke discussa they are the same people bara twarwaga nabo twiro tereruro mutuma twiro agakawira mwangaza. But right now ibo bago support bad leadership ya Ruto onto tuibarume to becha to kaitu simple batongere kiuge atoma mwanga muntu akorirwa ampeja nengerekano. I want you to count as per generation so randa batalithiria tega generation ere ankoro buru ege siasa thai eje bakiraito no tije kiraito last election toya wakuire na Raila bwa mwera buru na bere Raila eje ke Ruto na alega kabisa akasimama na Raila no na wange ere uche inge cha Meru ke North Imenti no wali kiraito akiaraia and why never tumba kwalia on to tere barunga mamsimamo jumu twena meke generation ni we kategoro yaba Mugambi Manyara is also from South Imenti thai amwete gukua na mwananchi kabisa na ako rere amwire kwamberia kuura thirikari Ruto ageretie gwetwo neo na naregete inyataga inya gitarira amwire gweta ke Mwangaza ai bange bakigera ya gwisukuma ke mutuma na no inya a better leader is far more understanding kuruke Mwangaza but Mugambi na regerete ke Mwangaza kabisa. I want you to look at the younger generation neba Kadhuri Muronge. Kadhuri amwete gukua Ruto kabisa inyawe nene Ruto teno etete nene Ruto kura cha wa Meru less than 20% ende amwete gukuira au no twena ina me ke njeu wenge yaba DMK ikiogora yaba Evans Mawira tega Mawira rere atire ke mama MCA bange bonde thai ibene mutumano mwega mainde nya barabara abo ke mama but Mawira astikete na decision ya we gukara ke Mwangaza ate kwenda kuja ke mutumana na ije mutumano better inde agastiko tega DMK ikiogora akwamua i oversight kaende kabati etire ne mwanka muthia mwanka mama ana ata shift nyare
twetinyake generation yetu oni bogeretie kumpenderia tuta mwandegete kabisa because I see utino tuta mtwetenie neo na ithirikari mbe. That is what the leaders of North Imenti lack. Na bwathugania mwananchi ateona mwananchi ethaira ategete muno na ategete ethira wina msimamo onto gethira utina msimamo inya mwananchi utino mwikitie urenda kuga kibara bonde bethagira bakirunga magitege mujumbe North Imenti batithaga bena specific msimamo awana batongairwo niyo. In North Imenti every leader is led by his stomach. Mheshimiwa Rahim ana msimamo. Mheshimiwa Rahim ule ategwetia msimamo because he has something different. Na batwe as the people of Meru itwendete muntu wena something different. It is the reason why inyaki rwembo muntu akabirenge for example wa cousins Kikuyu akeja ageka mugithi au na arambererie kuina egoro ja Samindo inyaka mano wetu winete miaka 20 ageka jwa we the opposite Nyamera Mumeru ageta iu ya muntu wena different niki ntije inyani kiuria chora ya mwanga na arua. Yes, so Rahim doesn't need to even take a stand and something different na skin color and the people of Meru will go for that. Now, kwikionda igwo kiariria manto jegi go take a stand no ga it is a strength ibatere kuthura ire gitumika. Yes. Kwena no tongere ne ibara na these young people. Yes. Is it possible kweli a young person kana kwena challenge liko a young person can take a stand because otarugere young people kwena thine ngogi kwena thine mbecha okuthugania a young people kweli no take that so much stand na ena thina na kwena muntu uri azomba umagorora kinenya mbecha. Do you think it is very all that easy? It is not easy, but thina kureka go take a stand nemwe oyu ndagweta. Look at the politicians from North Imenti barabe enje kiraito oto au ijikene outside ntorene yao. Kiraito has served as the governor, has served as the MP, has served as a minister. Thai nyathirikari ra yongo arwete ne kabisa emwete ngugi. Why? Because in his life he took a stand. Iketumia tire agiokaira ugo karega go take stand onyire na arua but ugatura au wenyira akiuga ake utikaroitie maisha ene jaku. Do you feel Kiraito no ntukwe anto barauga kana berendekithia gitike senator ethero akirunga magitike senator but tomu igwa akiuga wate kwenda na ntaba kwendekithia? Do you feel he can do well in that seat? Kana maybe ethero agitigera no tunya turigwa kwena badi ambira kadha DMK ku mwande ithili toko baigwa kinyi manyara we you know them na bonde bari kiamene kiambase. How do you take this thing of maybe anto mama kwendekithia Kiraito ethero agikitine giki? Kiraito muronge na imbarete na ndauga Kiraito is a good person. Okathikira Kiraito rere akwari ate athi araia bwega muno kwa thonu menya egitha rionde wi mutongeria you must sit with your team okabera naru mbitete kona mbuge atea na ara Kiraito amba kurio ugeti mwewe chare araia acha tiga wajethira jeri gare yantu indo geja kwa ambush Kiraito akaria ile umenya imuntu mwega ate ambite kwaraniria 91 na discuss ule akauga ile umenya imuntu mwega. What I can tell Kiraito is this: the people of Meru love you, but the people of Meru don't want you in any leadership position. Tutekwenda arunga magite na bo kwira Kiraito urunga magite abo kurongoia abo kwairia ogwe kara oguo lewe mukuru ogiteo oura waugire weja bya thone tukakwa kanyo karia tugakwa na wona mwana omwe ure ugwe nkoro ekwe kwigwe kienda mugwate njara au kwanza tugagutea kabisa na tukwandike nyake maguja history lakini weja kwa Anthony urunga magite ile ukona nkanga mbute uteona inya kure nya 10% ile galingwa anto baleo bangi bomba kugutongeria tikiraito murungi ake Kiraito muntu mwega but his time is past ogwende ndombere oni ndachiari mwage nejo 1995 Kiraito atonyire thirikari na 1992 inkoromba kura no arombe tukaromba kura muntu
watonyire siasa na mbere nya chiarwa age ni komata bado it matters onto right now manto jara to kwaleria kiraito actually nyatere we nyimbi for example only right now kenda kuthithia anything I use AI inyake music I use AI to do very many things inyake politics I use AI kuthithia manto ja maingi kiraito nyate menya AI imbi we need people who understand the current trends tanto baraba uga mubira jwechetho weekend tuthai turi nanto baraba kumenya mubira ingoge joremi na walimu etc baraba kumenya music and art is also a job like any other. We need leaders who are 50 years and below. Kwanza tukomba kujukia antobe generation 35 koja the better. Right, thank you so much. Arembera, good morning. Salimia sana mgeni wetu wa siku. Tunafuata tukuwa pale katika Ongi Hotel Antobetwe Ekiongo. Thank you so much. Ibo gara kino tambira rioto naku. Hello, turinge uliza Leskis na wewe Leskis Yes. Uliza Leskis vile anasema kuhusiana na hii chama mpya ambayo imekuja Meru. Anafikiria inahusisha wa Meru ama ni ya familia moja. Alright, bwaga sana ukethora gicoka gura kiure kiu. Rotero Runge akambira Meru TV, hello, salimia sana mgeni wa siku. Youth are the voice of today. Tunapaswa kusimama sote na tuchukue kura na ID. Ndiposa 2027 tuweze kusimama na mtu mmoja ambaye atatusaidia. Iboga sana. Mimbi berambeta na mbere na kiruga kono chokerie ojorori au mantuzegie kiama. Mbere mauti mpambe chokerie ou ID mbere. Okay. Itukuira muno tujukia ID. Ya ori ni ngo mtore ngotwaria campaigns na Southimenti kadharondawa. Na mbere te muno mbere vijana bacho ya ID. We were speaking with the governor the other day. Na nyawe no jumugambo akumbira. Lakini I ask myself this question. ID hiji mbere ma ni kuri ambecha. No kyo kiulinya ngoria vijana na langwetera. Ugo we kijana ukona 300 inkimoka agura kana ikanike bande ukagira na economy na twinde to menyore kali. So I must tell every leader vatu te IDs turege tote mtu tendete kubithira na kibande. Lakini niki nonto kibande ge kuribwa kiureke biere niki nonto kibande ge gero computer nyuma. These are the questions that we must keep asking ourselves. By computer nyuma ulimaanisha ate? Microchip. Okay. Na microchip au nyuma thai kibande ke thai ge kario mwena agakandika utumaira banki. ATM Yes. These are the questions we must ask na lazima biure biurwe. Onto renge turaraya ngavana ambera kinoti na ndi babu nto bo kwandamana na bo kuona gote change ronora kijara bo kwenda le babu amweta kuendelea kwandamana ndamwira bwana governor muntu agatonya munda na kurema atiumaira mbere gutuka onto bira kwenda munda na bitero onora awendelea kurema tu inya batu vijana no to amweta kuendelea kwandamana. That is what I told the governor. Na ambera na ndethe na yenu era nene buruimbi ne bote kwenda kujuki bande. I explained to him ndamwira magana to ke batu kenda tujuki bande na ngiri kenda to replace ke bande ki urite. Iwi mbecha batu da iji toteona on to right now 80% of the youth ba Kenya by unemployed. No tengo geto kuita buru atomami to eringithia mbecha ari kuonerwa. Gavana athikira mbera na kinoti ugore muno ari yetukenda kuthikira no uri uti ungitumba gutethia ndamwira na nde nkiara ya sense ou no bibombo tutethia ntu bibo kinyira mukuru uri ungi uri guru aria. The governor told me incho vijana bare akibate na IDs akabarungamira kenda bare register IDs na mbecha yu
That is from South Imenti kana from the Meru County in general? From Meru County in general. Okay. The governor no araugire akahanda mbeca ciantu ku register IDs. So bachumirie? Bachumirie. Baraba tena ID as we speak, eh? Yes. Baraba tena ID baumire. I will be correcting that data. Na yonda nkamuringa na data inyawe ngwarigare. Mwirete baba tena ibade. And I must tell every leader, otwena ga solution kau part time ka governor kau kidogo, mono bara twatumire National Assembly. Onto bawi bato atumire baikaya malalamishi ya mwananchi. You must tell the president. Batwe totena mbecha che kuandikithia ibande na twire na aria gwikia mbecha hii antu bakwandikithia chu ibande because mbecha itekativene mtu abati kwa wakibande thirikari. Bwajaire na twire niki nonto ibande bia tubirekiro microchip nyuma. Bu ibuto kwenda omenya muno agutwendia kinde guru cia ome agutwendia ki IMF ka agutwendia ki World Bank. No twithira tuti omenya na itu kwenda omenya muno. As long inyethera twina part time solution ewe governor irazima tuendelee guchuria biuria biu. Do you think kwethira gutene ibande koko kwa the young people gukethirwa kuri na effect inene sana kiri uge about these young people 2027? Of course, anto batiomba kulinga kura na vijana bale mo kulinga kura, their will not be heard. So it will be the same people bachokwe kairi. Na nthiguru yetu naku uguga kareka no wene vijana bathaite bakuga twetere bakangenta na bangenta kwe rwimbo rumwe rwaini muntu wetwa Muigai ruga mbu rira raie kangenta kabuga karinga wa rutere runa rwa Gikuyu ntigweta gagetikirwa rutere runa rwa Njaruo ntigweta na gagetikirwa rutere runa rwa Kalenjin ntigweta. That is what will happen. In order kurigeria mbui ugo na ete kwa sehemu yu antu ibae wibande ure kubateria. Alright. Ibaga sana tutana kuna this other person ugukorete mantu jegie kiama no buchokere mbere tuta next na kiure gako. Kiama kiu gekwarerua kiama kira kia Mwangaza. It is the most recent party kwa launch taja Meru kiama kia Kawira Mwangaza. As I have always said, Kawira Mwangaza no more leaders but respected mono. It is the reason why I campaigned for her in 2022 for free. Tole wenya chiringi. We respect you Kawira Mwangaza, lakini mantu ja muothi the yeja tumainya barabongo bo respect baka tegana. Onto utewomba ku launch kiama mutano nyakwe no tukuona mukuru oku no ewe yange. Mwaro nyakwe no tukuona murume mwana oku murume. Political parties are public entities. Tebi amabia muchie. Kwou kiama kige Kawira Mwangaza ikiama kibati kutuma nyamu Meru ure mwendete akathugania dajairi. Muntu ucio akeja gutonya thirikari ene. Thirikari wethe tweke family. Of course igatweke family na no tuonete ri arari thirikari ene. No unteto irari. Urera PA mwaro ngina obichi fulani mutano ngina bondegandi mutano ngina angambio mukuru wawe murume Kawira Mwangaza te mantu jadida uo. That is not how to run a political and a public entity. Lakini kinotinga kuri kyuria, don't you think former governor got kuona cha ujonde because anto abaingi bachumirite na kumeneria makarika ja for a long time minyaka gitena kanare governor mara tukaigwa akirwa nekite maybe the sister nekite the brother nekite the and all that still inyatha yare ome she has still done the same and I know she's a leader na nate na kuthikire nye ground urekari don't imbi gutuma thithio despite all anto kutha bemeneria mantu jabo no nyeto kuona kunde kimitandao mainstream social media na kumeno but she's still there sticking to that. Nikki, why don't you think she's doing that despite all that? Kawira menya goyentu kimwe thaire nakyo. Na iji supporters ba wete antu bena mitoe mega. Most of Kawira supporters by mitoe mega urugate kinoti. Motojo mwagai motojo rajo mbago karande chuka thithiera itawa reasoning kuthugania no gichie ja sababu. Ugachuria mtojo ri
kethira narwe nakuona kanya kagutonyia ana bantu kiamene lakini atonye ba family ba yawe narakaririte giti kia ngavana narare kanya gagutethia ana bantu inde aratethirie bana bawe twamuchokio nenene agatethia bau. That is what we call mutojo mwega kukaranthi ugachure bioreja biu na kawera neje supporters bawe batemitwe mega untu batethithio untu jabu ko gethera we support kawera ndekera batiguoma kawera naije the moment akathithio untu supporters bawe batechure bioria bakamuthingata ukondotu ngondu batiji nyina baiketwe, and that is what she uses in politics. Na bagu supporters ba wewe nkari noe buga tumero ikawera mwangaza mwankale buga kura akiri chenule ningi bukuona mantu ja kabo kuigwa tukiari bukathugania atukari onto atumumenete tutumumenete bamwe beto twa campaign ere otheri but twachoka tuonala anga into bya account bikabe family tu chole bioria na wichokerie. Thank you. Kire mantuja rwadiro tunaroba na kinoti kwina ripoti ukari ngatheti na arua yegie umo mwini wije keneta Ruben Kigame ni umo wa ini baja ndiguru ya Kenya na nyatu kiuga mantuja ini kinya ugono idretore sector ya wini right. Yes. Na nije mantu Ruben Kigame na ashumirite na gweta kotini akienda kuthitanga antu bathatu bana omone Murkomen ongene DIG kana Inspector General wa polisi Douglas Kanja na Nuruddin Haji na Kinya Mohamed Amin barabonda barungamite ndo anyu mwanya cio karia nontu bwagi kukiambe umbithi kagita na kama andamano kuma 2024 mwaka 2025 augite na arua kana report rarekeretie aruga at least the mbeu mbithi kana rimwe ni batete uturo bwao na bangi 400 nkurukie hapa ambako thiro bakigura rua bonene na eta kotini no mpende kigu upande rotero ku as a young leader oroithire togetonya ge siasa na nyano ithiro to orike maandamano jaja. Do you feel gwikiatongire baba kotini bana Kinoti baba Murkomen nambi gukethra kwireta ini justice on all these issues maybe andike nyama rito jabonda baraba ombere gototoro bwao? Do you feel kubikia kotini kukatha kwena any difference atenda weto? Mbere moti ampambe chokia katho ki Ruben Kigame onto bo winya bukamba bukare bukethera thaiji butereta impact thaiji kuthithikite o askari wonde ari o mutongeria wonde wigitene ge security ari ewe ga send message mokirewe ero inya wethera wena onda sigari from above sheria igakuthingata we ugo wengwa riria antu bakora kwa ontu ugo nugite bora gwe kana ontu ugo kujukia bundo kiorathana sheria itithingatanga president yanga ya kuthingata ugo wengwa na riu netagaria ririega sana na inya justice ikara kuoneka thai ontu tongeri baruto na noe uberite bora kane egita rimwe rigakinya na justice ikoneka kwe katuni irachori igoro nkathetine irona na ya ura ugethera gukari after 2027 bau bonde bathitangi Ruben Kigame o muntu akathingata kwa wenja akauga but seniors nilipewa akerwa arite ja ondas iyo gothithirio na nona itoka ugire mbere bonde bakathingatwa na bonde bakathitangwa na yambiritie thai na thitanga riu Ruben. Right. Ibaga sana ntabago shokia kau inkuona ibaga sana mwandikiwa kwa nteto na Jeff nkuona guntumira report aja yegie mantu jegi bande iyo kwa radio ngetho nkemithinga taira kiri mantu jegi kana kwena report ingere kite gutuma na bauga kwena MCO mwe ntigweta ni rutarire kura ntu no ithire bado ita confirmed MCO zo aririkana aragurire ngari ya TX ngari nene na aragura nikenda kwamba gutonya barabara cia kwawe kwa access nonto china problem research niyo yathithwa yerekana 80% ya bamwe batongere batugukara naria njasi en antora baringiro kura kethira ni wandiu mtu atikaraga wandiu bara baingi baririkana bekara Nairobi na bejaga guchwa kika guchoka na urisavu kagita na kara kura cha Kenya. Is that the case?
utagerete mantu na jakari. That is the truth. Na mbere motia mpambe mbatetere alafu mkibachonia muthanju. Tugenye MCA uthuri ogworo abogeta West. Okerwo kare kwenu jagwetu ikithurine. Okerwo kare kithurine inde ogeta nguge assembly every morning. Ni mtubuko kidogo. So uthuri gite uchwaga ari okomba gukara kuwe na kinyaja mujumbe. Okerwo kare Southiment ogeta Nairobi National Assembly every day. Ai tigawe na ndege. So amba metetele atongeria u rimwe tia ukarakuraje gwethira umenete antu baku. Riu na ndambe jembacho ni muthanju. O represented antu wiki National Assembly ka County Assembly ka Senate nguge ku representantu. No gethira otio representantu no gethira otio karare antu bari ugeto bari represent nambi. Iketo mi ukone nyaja antu ba Southiment beteta MP wao. Na nyaba Central meant the same case. Na nyaba North meant the same case. Inde mwanya jo imenti ucho the North meant barumu agantu kidogo bakorigwa. Nande antu getumi baguteta ija wetu Southiment aere mtu ondege. Mantuza ugaza ndege bana kinoti jata jakariata. Mantuza ja ndege ikoithira ja last weekend na arare na arambe na nare ntete kuona vikundi fulani kia boda ondebo Southiment. Ureterete antu ngirie kana ugafuero ndege na ngiri 500. Arambe wikete 20,000 ukareta ndege kianine mbere meka distract antu no kenyangia ngiri 500. Akethro na micemene mingi na nakonda pengine gukava. Utetumane murume kwi gintu gitawa delegation. Gitumi withaira wena antu obichine kwikenda tumantu tumoja tugu utumana why waste 1 million uthiuruka event ye 10 inde chionde utumira 20,000. Yani wiketi ndo byangirie kana ugotumira million yemwe. That does not make any sense. Atongeria ibairitane gwito uri antu bagwita. Ugwe gorangare wetaire ne onjirene tiga gwita na ndege. Na gethera njira cia na weterete angare njira ni iro kamenya njira ni thuki no menya njira ethitha gwatia umithithie. Iro nyaomba gwita ugatirimana na antu bagamatete ka mutu nuchu baumete guthimirwa nuchu ekiro ukamenyara anga maisha ijomi ugeta parliament ukale mantu jao. Right. Iboga sana mwandiki wako watu wanatatu kumantereje Southiment guntumira clip aja na ngenda umithikira mbwenda nya unitumithikira twirutu baire arugane DCC ya kwariria mantu jegi ID registration na vote ngenda tugo uga bobu ndo atabokari nekenda tugwa what is happening kumania na report yeze. Nataka kuangazia kwa vijana wetu, our young men and women, the Gen Zs, we love you. Tunajua kwamba wakati kama huu tunaendelea na kusajili vitambulisho. Kama umefikisha umri wa makamu 18 years and above, tafadhali Southiment constituency tuko na over 7 offices. Igoji West huko Kinoro, Igoji East pale chini, Kanyakini pale Abogeta East, Abogeta West kule Kionyu, Ngobo hapa tuko na ofisi mbili, hapa kwa ofisi yangu na pale Nkobo kwa ofisi ya DU pale Nkobo. Tafadhali enda huko jisajili kitambulisho. Tunajua kwamba IBC sasa itaanza hivi karibuni kurejista kura. Sasa kama hujajiandaa na kitambulisho, vijana wetu tunawahimiza mkumbuke hivyo. Right, okay, gwa kwa remanto za registration Southiment. Yes. But imbiguro kiuga there is payment. Na nko ngwetereta aria pengine kethira Jeff na tuthinga terete no ende gutura kethira bakuria kiure kiuga payment. Nikenda tukamenya if is the case. Ugo gwa kwina mbecha igwetwa. Yes. Mbecha ni igwetwa 300. Na ku replace 1000. Ku replace 1000. Umenya no iyonda zai from above. Era antu bachi andikithie no beri na bachi andikithia.
and she has done a perfect job. Kulingana na job description ne wangu itangugenjaga onto to wikirite payment. So atebatinya kumiareria na no kwithira inya wengo mwana we na gwitwa yo indi atemba kumiareria onto i office of thirikari. It is our job as politicians to speak on behalf of officers. Menya huwa ari ngugine na akeja kugweta mugambo akauga bahati mkubwa si unaniambia watu wa register lakini wanaitishwa pesa. Ero ugongo gutuma Mandela. Alright. Actually unaitete ngugia we bwega. DCC continue with your good job. Batu tuendelee guteta tukiuga ibande bia dwe free. So ruga despite thirikari kurita authority kana kuria the young people bachiandikithia bado kuketha kwena challenge. At the end of it all anta batumira ora kukubatara. Anto batumira na te batumira ikenge. My brother na nda kuandikithia kibande just last week. Na unyo ndamenyere mbecha yu bado irio. Na renda gukiandikithia na gwita ero magana 3. Hai. Kia baye ta akira ya jachora yo na kabe anetu. That is the situation that is in Kenya. Anto taba te kwenda ibande. Iba kwenda ende ba gaitambe chiuna. Right. Thank you so much. Ibaga sana rimbireto Nicholas Kiumitu. Ibaga sana rimbira all the way from Igembe. Good morning Dennis, following you live hii mambo ya ID ni ukweli. Kwanza hapo kwa replacement it is very tough. Tunatupa na tuwezi replace. Ibaga sana for that. Meru TV hai naomba municheze ari hijite kukuchedra tafadhali. Mubango jira zuke jazo kuchedra maybe doembo na movie mubango dojo nge. Ibaga sana. Bwana Kinoti no mpenda kigwa parting shot kukire mantu zegi otongera ba county Meru na otongera ba underground in general na nkoroki okyarere gishika bunge ga South Menti tukereka your parting shot. My parting shot right now tuambirite na ruterero South Menti. Anto ba South Menti amurikania gantu kamwe. South Menti no itwire kuringa kura bwega buru in all of Meru County. Batu tutwire kuga muntu inya akeja ake muntu muthuku inya akeja mbecha ingana tukarende tutimwa kura. But last election twathithije makosa ja manene sana. Twale mbecha cia muntu na tuije mutongerio tibwa na tuije magija we jonthe indi twamutonyie tene. Jawi makosa jatathithwa kairi South Menti na nkuburomba twaje chokera kairi kunokeni metho. Onto thai abo kure thina na inya kwariria kungwa ati kwenda kwariria. Bwe mure mantu ja shashe shishoshu akauga 2 term. Boka mwera mantu abarabara akabwera avieta. Kwa mwera mantu avijana na sports akabwera ni pesa tu mnataka. That is the problem South Menti we must avoid. To the Meru County. Meru County ni nende na young government. Nende thirikari kuma maigonto nende kwenda nyakwe wa budget hiyo. Let's support this government na tumwe time ya ko work. Na lera ka set thirikari yewe. Tumwe time anampo time na tumu support kabisa mwanka kinyaniria jara kwenda. That is Reverend Mutumanto Edingia. Yes, a man who listens, imtothikaira, itwara ye nyanwe, batu twe vijana, na akathikira. Nate, na jakwacha ja ure orareo, inya kumuona akiu, kurari thina, tigo muthingatae, okuru ethingatete muthenji nyama, onara ageta biathone, na weta no, agakurungika umbere, ambe akugithie biure, na ate gutethia mwicho. O ne torari. Now we have a governor who listens. Nana kuke nationally. O tuetete 1 term. Muntu nete na 1 term peke yake ate kwenda tujuki bande kia tumi aitithetie mbecha lakini ngai agatuteithia twajuki bande na twaringa kura na twamwani. Thank you. Ibaga sana Kinoti wa mwenda kuma South Menti ni gutariria mantu jara jonde. Jakuonie Mumeru mokari wa South Menti na nkoroki mo Kenya in general. Ngwetikia personally on my part no mpende kudura ndina rwaria sana kire mantu za ujege council yenu na kinyawi their fellow council members
cause mbithiro ta kinyandi na chethi aja but team mwana mono Black Panther na team ingi tukatha tuna po interviews ko na nene bao na kuna challenges mingi chirio na ibageria kwethira baitwa search platforms chekoranire na babwire through of course waziri Elias Murega ko ingwetiki as the days go by bwetabo banganie burunyo mbabo megera po tonyo completely ke mishamene na all that tukabwita botutaririe mantu jege sports no it's a topic ere kidogo ete harairu muno itherugera ikibairwa but ngategera mashinani we have young people who are talented antu iba kucheza michezo football mbi bakwenda to support talents and all that ko ngwetakia aru geta thogania we will call you another day maybe after a few months to ariria mantu jege sports. Thank you so much. Thank you so much. Ipaga sana mutageri okare kinatu amwenda kuma Ntereche South imenti mutongero mbeo mbithi na nkruke kagita na gaka narikite kujukwa ni governor mutuma amona gikosi kingi gutonya kiri council ya mantu jege mishetho ndene ya county ya Meru mbethiro ngikwandagira kagita gakega na nkruke wita na mbere na gukenera mibango yetu nkurikanie kwathira kidogo weza uringinitha na wethera tuiga tegati tonya Facebook tonya YouTube taga mabango jujunde kairo thikerie nikenda ukethira kera kwa ruaria rwa mbeo mbithi ni ruriko naro turugaga na youth representation atukwenda kuigwa sauti ya mbeo mbithi ground ine ekarieta mbethiro ngikwandagira kagita gakega. Have a beautiful weekend.